Tout commence par une prise de conscience, un désir ardent et brûlant de voir sa vie changer. Il ne peut y avoir de nouveau sans une volonté manifeste de délaisser l'ancien et de soupirer après autre chose. Le changement se trouve lorsque l'ancien ne nous suffit plus. Le changement commence lorsque notre soif dépasse ce que nous avons entre les mains. Il faut de grandes aspirations pour changer les choses. C'est le désir et la volonté de changer sa vie et son propre environnement qui font naître au plus profond de notre être un cri qui, bien que silencieux, résonne comme le son d'une trompette à nos oreilles. Ce cri silencieux est l'appel pour la liberté, tel un fardeau qui nous est littéralement jeté sur le dos. Nous réalisons soudain que demain ne peut impérativement pas être la copie conforme d'aujourd'hui. Nous prenons soudain conscience que hier, comme aujourd'hui, n'ont été dans notre vie qu'une seule et même histoire, l'histoire d'un échec planifié et agencé par des décennies de léthargie, de paresse et de mauvaise gouvernance, habillé d'un vêtement politique qui se veut démocratique et libre. Puisque hier n'est plus et qu'aujourd'hui a déjà été consommé, le seul et unique jour qui nous reste n'est autre que demain. Sauver demain est devenu un impératif, une obligation, un appel et pourquoi pas une vocation pour chacun de nous. Le salut et le futur des générations prochaines ne peuvent avoir lieu que si celles d'aujourd'hui font le choix et le sacrifice de se lever et de se battre. Le futur que nous voulons leur laisser n'est pas pour demain, il est présent car il se bâtit aujourd'hui. Vêtu de sang et de sueur, c'est un futur qui se définit en termes de sacrifice, de travail et de grands espoirs. C'est un futur qui nous oblige à sortir du semblant de confort que nous avons et à lever les yeux vers le ciel. En effet, c'est un futur dont la gloire sans mesure est parsemée de millions d'étoiles que sont nos enfants et nos petits-enfants. Lumière de demain, nous avons à leur encontre l'obligation de créer et de mettre en place un environnement permettant le plein développement de leur potentiel. Parce que les générations précédentes ont été dans le développement de l'Afrique comme des étoiles filantes dont la lumière, bien qu'éblouissante, disparaît cependant en l'espace d'un clin d'œil, nous avons, nous aujourd'hui, la responsabilité et la lourde tâche de créer la lumière pour une Afrique longtemps plongée dans les ténèbres et la pauvreté. Une lumière qui brillera d'Alger à Cape Town. Elle fera reverdir le désert du Kalahari et apportera l'abondance dans le delta de l'Okavango. Elle dira aux jumeaux nés à Tana que désormais vous ne mourrez plus, vous vivrez. Elle soufflera un vent nouveau sur la corne de l'Afrique dont les pieds baignent dans le golfe d'Ardennes et la mer Rouge. Elle dira que désormais la paix et le vivre ensemble sont possibles. Alors les fils de la Méditerranée et ceux de l'Atlantique s'égayeront ensemble et lanceront des cris de joie. L'éléphant d'Afrique se dressera à nouveau sur ses pieds et fier et majestueux, il entonnera avec les millions de grains de sable du Sahara un cantique nouveau, le chant de la liberté et de l'unité, le chant dont les paroles ont été écrites dans la chair de Thomas Sankara et avec le sang de Barthélemy Boganda. C'est alors que dans le bassin du Congo, le léopard retrouvera sa gloire passée. Ses fils et ses filles ne pleureront plus leurs morts ignorés. On dira « Consolez, consolez mon peuple ». Tout cela sera possible lorsqu'ensemble, unis dans la vérité et dans l'amour, nous dirons « Arise ». Échouer n'est plus envisageable, mourir n'est plus notre destin, réussir est notre seul choix, changer est devenu un impératif. Alors, arise. Arise pour une Afrique restaurée dans sa dignité, inébranlable en Christ, solide dans ses institutions, excellente dans le choix de ses leaders. Arise pour l'homme noir, arise pour notre continent, arise pour nos familles, arise pour nos destinées. Parce que lorsque mourir est la seule option que l'on nous offre, arise est devenu notre obligation. Arise.